Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua. Selamat pagi, selamat hari Minggu dituju ngagai kita semua ke pagi tu. Lalu aku ngarika Gereja Ministri Iban Kuala Lumpur Saint Mary Cathedral ngelaluka penatai kita semua ke bisi enggau kitai sembiang baka ke pagi tu baka di Saint Peter Church Kulai di Johor Bahru. Selamat datai ngagai kita di Johor pagi tu di Saint David Church Sungai Udang Melaka. Selamat datai ngagai bala kita di Melaka mega di Saint Joseph Kemaman Terengganu, di Port Dickson Anglican Centre di Port Dickson Negeri Sembilan, ngagai raban gerija kitai di Arau Perlis sereta enda ditinggalka mega ngagai raban gerija Saint Mary empu di ACAC Jalai Pahang enggau di Mentakab Anglican Church Centre di Mentakab. Selamat pagi enggau selamat hari Minggu ngagai kita semua sereta enda ditinggalka mega ngagai bala alumni-alumni Ministri Iban kitai ke mayuh nya udah pindah ke menua kitai ke Sarawak kin tauka ngagai endur bukai sereta ngagai raban ke bukai ke baru enggau kitai sembiang ke baka ke pagi tu mega. Selamat datai ngagai. Kita semua menyadi ti aku kerindu dalam Jesus Kristus. Kena neruska sembiang kitai baka ke pagi tu, aram kitai ngepunka iya enggau sampi pemuka baka ke pagi tu. Aram kitai besampi. Haleluya Tuhan, Yahweh Apai kami ba Perintah Serega, kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan ke pemanah Nuan Apai. Nuan udah ngerak kami, Nuan udah meri kami hari ti baru, seput ti baru baka ke pagi tu Tuhan Jesus. Pagi tu Tuhan kami datai ka mendingka jaku Nuan Tuhan Jesus enggau siti tuju Apai awakka jaku Nuan nya lagi Tuhan Jesus ka didinga kami Tuhan awakka jaku Nuan nya Tuhan nyadika lalau tenggau pengidup kami Tuhan Jesus. Lalu kami mega besampi Tuhan awakka Nuan ti ngiring. Sunday celebration kami, sembiang hari minggu kami ko ke pagi tu Tuhan Jesus ari pun nyentuk ke pengujung Tuhan ngagai jari nuan apai. Awak ke nuan ti ngiring kami Tuhan Jesus lalu kami nyerah ke Tuhan Jesus maya tu jam tu Tuhan awak ke kami deka fokus deka ngasi ke nuan. Awak ke kami deka fokus deka ninga ke jaku nuan. Awak ke kami deka. Betuai ke nuan kelebih agi apai. Oh haleluya Tuhan kami nyerah. Jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari satu Peter empat ayat 11. Lebuh kita bejaku, kita patut bejaku baka ke nyebut jaku Yahweh. Lebuh kita mela orang, kita enda tau enda ngereja nya ngena pengering ti diberi Yahweh. Ngambika Yahweh dipuji dalam semua utai ulih Jesus Kristus. Awakka Iya bempu mulia enggau kuasa belama-lama iya. Amen. Aram kitai sama nyebut mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih sur Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muakka kanan Apai, sambut sembiang kami, laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Minggu tu minggu keempat apin Advent. Aram kitai sama nyebut sampi ke diungkup sehari tu. Tuhan Yahweh ti endang meruan, Nuan udah ngidupka api pengerindu ke dalam ati sida orang tuchi. Beri ke kami pengarap ti sama enggau kuasa pengerindu. Awakka lebuh kami gaga ati ngingatka pemenang sida, kami mega disaup ulih teladan enggau pengerindu sida. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai sama diau jenuh, kitai ningaka ministri Jaku Tuhan. Shalom. Bacha diambi ari satu Samuel 27 ayat satu ngagai 12. Ku Dibit berunding dalam ati diri, Saul tetap deka munuh aku ila. Manah aku rari ngagai menua Pilistin. Nya baru Saul deka badu agi begigaka aku di menua Israel. Lalu aku rari ari jari iya. Nya alai David enggau 600 iku bala iya angkat tekalah nya, lalu mansang ngagai Akis anak Maok, raja negeri Gat. David enggau bala iya sereta enggau bini anak sida lalu diau di Gat. David mai bini iya kedua iku enggau iya Ahinoam, ke asal ari Jesril enggau Abigail balu niang Nabal ke asal ari Karmel. Lebuh Saul ninga David udah rari ngagai Gat, iya lalu enggai agi begigaka iya. Ku David bejaku enggau Akis, Enti nuan amat pangan aku, beri aku siti negeri alai aku diau. Aku enda ibuh diau begulai enggau nuan ba indu negeri tu, tuan. Nya alai Akis meri iya negeri Silak. Nya meh kebuah Silak diempu raja orang Judah nyentuk ngagai seharitu. David diau di menua Pilistin setaun empat bulan. Sekumbang iya ti diau dia, David enggau bala iya selalu nyerang orang Gesur, Girsi, enggau Amalek. Orang tu endang lama udah diau di menua nya. Iya ngayau ngagai menua nya nyentuk ngagai Sur. Terus ngagai menua Ejip, munuh semua orang ke lelaki, sida ke indu, lalu ngambi jelu bedus, jelu sapi, keldai, enggau unta, nyengkaum kain baju. Udah nya iya pulai baru ngagai Akis. Lalu ku Akis nanya iya, Kini ke nuan udah ngayau sekali tu? David lalu madahka diri udah ngayau ngagai selatan menua Judah. Tauka ngagai menua raban peturun Jerahmil, tauka ngagai menua orang Ken. David lalu munuh semua orang lelaki enggau indu, ngambika sida nadai mai berita ngagai Gat, enggaika sida madahka utai ti udah dikereja iya enggau bala iya. Nya meh utai ti dikereja David sekumbang iya ti diau di menua Pilistin. Tang Akis ngarapka David, ku iya berunding. David balat dipegedika bansa iya empu di menua Israel. Nya kebuah iya deka bekereja ke aku seumur idup. Tu jaku Tuhan. Bacha diambi ari Masmur 31 ayat 9 ngagai 15. Kasihka aku, O Tuhan, laban aku dituntung penusah. Mata aku nyau bangkung laban ati aku balat tusah. Aku tu lelak amat, aku lelak laban ati aku balat tusah, lalu umur aku nyau pandak, laban aku udu nyabak. Aku lembut tulang laban semua penusah aku, indah tulang aku deh nyau lupis. Semua munsuh aku lebih agi orang ke berimbai pendiau enggau aku kejika aku. Orang ke ngelala aku takutka aku. Lebuh sida meda aku ba jalai raya sida rari. Aku nyau baka orang ke udah mati, ti enda dikingatka orang agi. Aku tu baka periuk ti udah pechah. Aku ninga mayuh macham munsuh betelai. Aku dikelingi utai ti balat ngenakut. Sida ngiga chara kena ngelaban aku, bepekat deka munuh aku. Tang aku manggaika pengarap aku ba Nuan, O Tuhan, laban Nuan endang Yahweh aku. Aku endang seruran diibun Nuan. Selamatka aku ari bala munsuh aku, ari orang ke merinsa aku. Muliaka Apai, ke Anak, ke Roh Kudus. Baka mulia iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha ari Sempekat Baru diambi ari Surat satu Peter empat ayat 12 ngagai 19. Bacha ari Sempekat Baru diambi ari Surat. 1 Peter 4 ayat 12 ngagai 19. Pangan ke dikerinduka aku, anang tekenyit ati ke pemerinsa ti balat ninggang kita kena nguji kita. Utai ti nyadi ba kita nya baka ke nyelai. Tang awakka kita rami gaga ati laban kita sama enggau natka pemerinsa Kristus, ngambika kita tau mega manjung gaga ati sereta lantang lebuh mulia Iya dipandangka. Enti kita dikelese orang ketegal nama Kristus, kita bulih berekat, laban Roh mulia enggau Roh Allah Taala bisi enggau kita. Tang enti kita kena perinsa, awakka kita ukai diperinsa ketegal kita udah munuh orang, tauka udah ngenchuri, tauka udah ngereja penyalah, tauka udah tuyu ngachau orang. Tang enti kita kena perinsa ketegal kita nya orang Kristian, anang malu ke nya. Tang beri puji ngagai Allah Taala laban kita mandang nama Kristus. Laban maya udah datai alai raban ruang bilik Allah Taala empu deka belabuh diakim. Enti pengawa ngakim nya berengkah ba kitai, nama ke penyadi orang ke enda ngasika Berita Manah Allah Taala? Lalu enti orang ke lurus nya deka enda ulih diselamatka? Nama ke penyadi orang ke bedosa enggau orang ke enda arapka Allah Taala? Nya alai awakka orang ke kena perinsa ari peneka Allah Taala nyerahka diri ngagai Allah Taala ke tetap ati lalu bulihka sida majak ngereja kereja ti badas. Tu jaku Tuhan. Shalom, selamat pagi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai betemu baru dalam siri jaku kongsi kitai ke baka ke pagi tu. Lalu sebedau jaku kongsi, aku ka madah kitai aku tu berkhotbah dalam gereja MPH tang aku kediri ya ngagai kita meda aku nadai betutup mulut lagi oh ba gereja tapi nadai betutup mulut ya. Ditu aku kediri ya jadi Awakka kita enda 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 kaju ataupun enda salah sangka ya. Jadi menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus sekali agi kitai deka betemu kitai deka nyelidik jaku Tuhan ke pagi tu lalu bedau kitai uhh meda jaku Tuhan bedau kitai nyelidik jaku Tuhan aram kitai nyerahka diri. Ngagai Tuhan ya. Kitai nyerahka semua tu ba jari Tuhan. Aku ti mai jaku Tuhan lalu kita ti ninga jaku Tuhan. Aku ti dikena Tuhan lalu kita mega deka dikena Tuhan ningaka jaku Tuhan baka ke pagi tu ya. Jadi aram kitai besampi. Tuhan Apai kami teresegah puji syukur semina diberi ngagai nuan siku aja laban nuan siku aja Tuhan ti kami sembah. Nuan aja ti Trinity, nuan aja ti berkuasa ti bemulia. Nya alai Tuhan kami besampi lebuh aku ti mai jaku kongsi tu Roh Kudus nuan peribadi Roh Kudus Trinity mantu aku nulung aku. Ngajar aku ngena meh aku laban aku nadai penemu kena ka ngenatai ka ngelansa ngena ngajar jaku nuan tu ngagai pendengar. Alai aku minta bantu nuan dalam hal tu. Baka nya mega Tuhan aku besampi awakka nuan Roh Kudus ti enggau sida menyadi kami ti sama besembayang baka pagi tu ti enggau kami. Nya alai aku nyerah semua tu ba jari nuan ti kudus dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Nyadi ke indu dalam Yesus Kristus kitai agi nyambung pelajaran kitai ke minggu tu iya nya ba 1 Samuel ya. Ba 1 Samuel lalu konteks eh, eh, ti diambi kitai sehari tu, teks ti diambi kitai sehari tu iya nya ba 1 Samuel bab 27 ngagai 29. Panjai eh, panjai eh, panjai eh, teks tu ya. Jadi aku semina deka bejaku atau aku semina deka ngelansa aku ke ngenatai ke jaku uhh iya nya dalam bab 27 enggau 28 eh sorry 29 ya. 27 enggau 29. Laban ba tengah-tengah nya kitai bisi meda iya baka uhh baka sandwich iya baka burger ba tengah-tengah nya bisi burger iya. Jadi aku ngambi nya 27 ngagai 20 enggau 29 aja iya. Jadi tema jaku kongsi kitai ke pagi tu ti diambi ari 1 Samuel bab 27 ngagai 20 enggau 29 iya nya 6 bulan ngereja penyai ya. 16 sorry 16 bulan ngereja penyai ya. Tu bejaku ke tentang tentang uh, uh, tentang David ya, tentang David dalam 16 bulan iya ba Palestin iya ngereja penyai ti luar biasa. Ti David ti peda kitai suba ari bab 16 lepas iya di di diurapi iya sebagai orang ti terbilang, orang ti ternama, orang ti siti gambaran kitai meda iya gambaran ngagai Tuhan Yesus Kristus. Tang tak bab tu enda mukai-mukai ba bab tu bisi mega bab ti udah dibai aku nya iya nya David tu pula tang ditu sekali agi iya ngereja penyai ti luar biasa. Ti luar biasa ya. Jadi konteks iya David tu masih dalam pelarian ya. David agi pelarian digagai uh, Raja Saul ya. Raja ti udah di dah di uh, di dichiri tang dilengka ataupun di uh, ditinggalka Tuhan ya Raja Saul. Jadi ketegal nya Raja Saul uh, deka benar-benar uh, uh, ka, uh, munuh uh, David tu. Tang uh, Tuhan nang uh, ngintu orang ti pilihan iya ya. Jadi konteks uh, hari minggu nyu kemari ya, ya kan konteks hari minggu nyu kemari David agi dalam pelarian. Jadi ba ayat bab 7 ya, bab bab uh, bab uh, 27 nya alai kita meda ya. Aku mai kita meda cerita naratif iya dulu. Aku ka meda kita sama-sama macha naratif iya meda baka ni naratif tu bejalai ya, baka ni uh, perjalanan cerita tu uh, cerita tentang David tu ya. Iya nya bab-bab uh, 27 ya, bab-bab 27 ayat 1. Ko David berunding dalam ati diri, Saul tetap deka munuh aku ila. Madah manah aku lari ngagai menua Palestin, nya baru Saul deka badu agi ngiga aku di menua Israel lalu aku lari ari jari iya. Jadi David eh, dari David ngasai diri ati iya ati iya empu iya berunding lalu ngah ati iya iya deka uhh lari ari Saul ngagai Palestin. Iya kitai nemu Palestin nya musuh utama Israel dalam maya nya musuh utama Israel. Jadi lagipun Palestin maya nya uhh nemu orang Palestin meda Jamah David tu. Lalu David udah munuh hero ataupun champion Goliath orang-orang orang Palestin. Ya. Jadi diatu David minta perlindungan. Awakka lebuh laban lebuh iya ngatai ngagai ngagai Palestin Saul nadai ngiga iya laban Saul enggai beperang enggau orang Palestin. Ya. Jadi iya ngagai Palestin. Ba ayat 2, nya alai David enggau 600 iku, 600 iku bala iya angkat tekala nya lalu mansang ngagai Akis anak Maok, raja negeri Giat, uh, Gat. Ya. Jadi kita meda bab bab uh, bab uh, 24 ya, 24 kita meda ayat uh, kita meda dia Akis ti uh, sorry 21 dia uh, raja raja Palestin Akis enggai nerima David. Lalu maya nya mega David ti takut ketegal takut lari ke. Saul lari ngagai Palestin takut lalu diripot bala ketuai orang Palestin ngagai Raja Akis lalu iya ngaga diri gila. Ya. Tang diatu iya ngagai Akis nya. Ya pelaba aku bisi orang madah Akis tu nama title. Eh title. Tang ukai Akis ti lima ataupun enam taun udah udah David ti masuk ngagai menua Palestin meh nya iya ti ngaga diri gila. Ya. Jadi iya ngagai Gat tempat Raja Akis. Siku ari raja lima raja ba Palestin. Ya. David lalu ba ayat 3, David enggau bala iya sereta enggau bini anak sida lalu diau di Gat. David mai bini iya ke dua iku enggau iya, Ahinoam ke asal ari Jesril enggau Abigail balu niang Nabal ke asal ari Karmel. Lebuh Saul ninga David udah rari ngagai Gat, iya lalu enggai agi begigaka iya. Jadi diatu strategi tauka plan David berjaya. Berjaya ari digagai Saul. Ya, strategi atau plan iya berjaya lebuh iya lari ngagai Raja Akis diau di Gat, iya Saul nadai agi ngiga. Kira iya mikir iya selamat. Ya. Iya mikir iya bepikiran ba ati iya, iya selamat. Ba ayat lima, ko David bejaku ngagai Akis, Enti nuan amat pangan aku beri aku siti nengeri alai aku diau, aku enda ibuh diau begulai enggau nuan ba indu nengeri tu tuan. Ya, jadi David minta pemendar, minta ari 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 Akis minta tempat alai sida iya diau, bala sedadu iya enggau iya. Ya. Nya alai Akis meri iya nengeri Selkah. Ya, kitai meda Selkah, eh, Selkah eh, jauh ari Gat, eh, jauh ari Gat eh, ngagai selatan sikit ngagai eh, nyau ka dekat eh, dekat enggau dampih enggau Jerusalem enggau Bethlehem. Eno ka dampih sedia. Dia noh diberi diberi Akis ngagai David. Lalu Upas nya iya, nya alai Akis meri nengeri Sel nya meh kebuah Selk, Selkah diempu raja orang Judah nyentuk ngagai sehari tu. Ya. Entah kitai enda nemu adakah Selkah tu agi dipegai uhh dikuasai oleh orang Israel, kitai enda pasti. Ya. David diau dia diau di menua Palestin setaun empat bulan, reti 16 bulan. 16 bulan uh, 16 bulan David diau ba Palestin ya. Lalu kita meda nama utai ti dikereja David ya. Nama utai ti dikereja David dalam 16 bulan ba menua Palestin. Kitai meda, sekumbang iya diau dia, David enggau bala iya lalu nyerang nyerang orang Gestur, Girsi, enggau Amalek. Orang tu endang lama udah diau dia di menua nya. Iya ngangau ngayau ngagai menua nya nyentuk ngagai Sur. Terus ngagai menua Ejip, munuh semua orang lelaki sida ke indu, lalu ngambi jelu bedus, jelu sapi, keledai enggau unta, nyengkaum kain baju. Udah nya iya pulai baru ngagai Akis. Nyadi, nama utai dikereja raja? Anu utai raja ti udah dikereja? Raja utai ti dichah udah di udah dichiri Tuhan eh udah dichiri Tuhan orang ti eh ditemu kita orang ti madu badas suba orang ti eh ti sebedau tu orang ti eh menggambarkan ngagai ngagai Kristus tang diu apat ti dikereja iya penyalah pengawa iya iya nya iya munuh orang. Iya nyerang orang. Iya nyerang orang, orang orang Gesur, orang Girsi enggau Amalek. Ya, orang nya. Orang nya nadai mega diau di dikuasai oleh Palestin, nadai mega dikuasai oleh oleh Israel. Orang tu menua tu iya nya saki baki saki baki menua saki baki orang ti nadai dihapus oleh oleh orang Israel dulu kelia. Lebuh sida iya masuk Tanah Kanaan, iya ti tu ti alai Tuhan ngasuh sida orang Israel menghapus ataupun ngancur semua bangsa ba tanah Kanaan nya tang sida tu entara ti agi idup. Jadi David diatu David munuh sida iya ngayau seduai abis lebis entuk ngagai jelu. Lalu nama utai ti dikereja David lebuh iya pulai lepas lepas iya ngayau lepas iya beperang lalu pulai ngagai Akis nama utai ti dikereja iya nama utai ti dipadah iya ngagai Akis. Ku Akis nanya, Kini ke nuan udah ngayau sekali tu? David lalu madahka diri udah ngayau ngagai selatan menua Judah tauka ngagai menua raban peturun Jeremil, tauka ngagai menua orang Ket. Jadi, sedangkan iya nganyau ataupun nyerang orang ba Gesur, Girsi enggau Almalek, tang apa ti dipadah iya ngagai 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 Akis, iya nyerang ataupun nganyau orang Judah empu. Ya. Sedangkan iya nadai nyerang orang Judah, iya nadai ngayau ngagai orang. Tu pemula iya. Nama kebuah iya pemula iya deka ngambi ati Akis awakka Akis nyamai ati nemu awakka Akis nemu iya nya David tu tetap benci ngagai orang Judah. Awakka Akis meda gambaran iya David tu nyerang orang munuh orang Judah ngambika Akis bisi keyakinan ngagai Akis, bisi keyakinan ngagai Akis tentang David tu iya nya orang ti ulih dipechaya, ulih dibai beperang ngelaban orang Israel, orang Judah. Nya utu ti dipadah iya, iya madah munuh orang ba uhh ba uhh ba orang Judah ya. Jadi David ukai ba ayat 11 David selalu munuh semua orang lelaki enggau indu ngambika sida nadai mai berita ngagai Gat enggaika sida madahka utai ti dikereja iya enggau bala iya. Nya meh utai ti dikereja David sekumbang iya diau di Palestin. Sekumbang David 16 bulan diau di Palestin, iya ngereja utai ti pemadu jai sebagai gambaran Tuhan. Iya ti dipuji-puji, ti disanjung-sanjung selama tu. Di mata orang Israel, iya orang ti berternama deka ka duduk di takhta. Diatu iya ngereja utai ti pemadu jai. Iya munuh, iya bebula. Eh, iya bebula, iya munuh semua orang ba uh, tempat ti diserang iya ngambika orang nya enda madah pemula iya ngagai Raja Akis. Awakka orang enda madah pemula iya ngagai Raja Akis. Iya abis lengis semua nya. Ya. Lalu ba bab sambung ngagai bab 28 iya nya nya nyau kelama udah bekau nya orang Palestin begempuru bala ngempuru bala sedadu deka nyerang orang Israel. Lalu Akis bejaku ngagai David, Nuan nemu nuan enggau bala nuan deka enggau aku mansang beperang. Ko David bejaku ngagai Akis, Barang ku nuan, ila nuan meda dengah aku. Lalu ko Akis bejaku enggau David, Manah nya. Aku deka ngasuh nuan nyadi penjaga aku seumur hidup. Keyakinan Akis tu makin besai ngagai David. Keyakinan Akis tu makin pechaya ke David sampai iya meri David, tim David tu sebagai pasukan elit menjaga security, menjaga keselamatan Raja Akis. Eh? Ngintu Raja Akis tang iya Raja Akis enda nemu apa sebenarnya utai ti udah dikereja David ngagai orang di Gesdur, Gesur, Girsi enggau Amalek. Akis nadai nemu nama penyalah, nama penyai ti udah dikereja dikereja David. Nya sambung iya ngagai ayat bab 28 ayat 1 ngagai ayat 2 alai Akis mai deka mai tim David tu, David tu bisi 600 iku tim iya, sedadu iya, enggau iya, iya ti latih dibai David beperang ngelaban orang Israel. Ngelaban orang Israel, nyerang menua Israel. Akis bisi keyakinan mai David tu beperang ngelaban orang Israel ketegal iya David udah madah iya nyerang orang Judah. Eh, nyerang orang Judah ba bab eh, ba ayat 10 dia tadi, ya. Iya nyerang orang Judah. Iya madah nyerang orang Judah. Iya madah nyerang orang Jerahmeel. Iya madah nyerang orang Ken, Ken orang Judah. Sedangkan iya lain ti diserang iya. Nya menyadi. Tu ba bab 27 lalu sambung ngagai bab 28. Lalu nama ti nyadi ba bab 29? Ba bab 29, iya nya orang Palestin lalu begempuru semua bala sedadu sida di Apek. Ya. Lalu orang Israel nirika kem sida ba mata ai ba lebak Jezreel. Ya, ba lebak Jezreel kita ingat eh, eh, Jezreel tu eh, orang tempat orang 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 Israel di Azrael nya mega siku ari bini bini David mega berasal ari Israel iya nya Ahinoam. Ahinoam nya berasal ari Jezreel ya. Jadi orang Palasin, orang Israel udah begelumbuk dia lalu orang Palasin deka datai. Raja orang Palasin ke lima iku. Jadi bisi lima iku raja ya. Eh, iku nya lalu mansang mai bala sida beratus iku enggau beribu iku dalam siti-siti raban. David enggau bala iya bejalai di belakang sama enggau Raja Akis. Bala kepala soldadu orang Palestin uh, tepedaka seduai iya lalu nanya, Nama pengawa orang Hebrew nya ditu? Jadi, ditu bisi krisis. Krisis iya, orang Palestin nolak Orang Palestin nolak David. Sida iya enggai ke David laban sida iya nemu dengah David. Sida nemu penyai David. Penyai David tu udah munuh champion sida Goliat. Udah nyerang uh, hulu balang sida iya, dah ngerosak ke hulu balang sida iya. Udah ngalahka lebuh iya ngalahka uh, orang Goliat, sida iya ngalahka orang Palestin sampai sida nyerang ngagai datai ngagai Gat. Jadi sida iya nemu tu orang Hebrew, orang Israel nama kebuah iya bisi enggau ditu. Lebuh sida iya orang Hebrew atau orang tim uh, pasukan David tu enggau ngah belakang enggau Akis. Tim ti bukai udah di depan. Ti pasukan ti bukai batalion, eh, company, regiment eh, eh, udah datai udah di luar di, eh, di depan di magang. Tang sida iya di belakang tu kira satu company ataupun lebih kurang satu regiment. Ba depan nyun kira brigade ya, brigade ataupun div. Laban sida iya bisi lima raja reti nya div kira div ya. Pasukan ti besai ba depan lalu pasukan uhh uhh pasukan uhh sida David enggau Akis tu ari belakang sebagai support company ya support uhh support battalion ya ari belakang ya. Lalu nama utai ti nyadi sida iya meda. Orang Palestin meda David bisi diau dia. Iya nganu sida iya madah ngagai ngagai Akis nama kebuah nuan mai orang tu. Orang tu meh ti udah nganchurka menua kitai, ngemaluka menua kitai, ngemaluka kitai, munuh ulu balang kitai. Nah, nama utai ti nyadi? Akis lalu nyaut, Iya tu David, siku pemesai Raja Saul orang Israel. Iya endang udah lama enggau aku. Aku nadai kala nemu iya udah ngereja penyalah kenyau ari iya datai ngagai aku. Dalam peribadi iya ba ngagai David ngagai Kis memang iya nadai ba penyalah dipeda Akis. Tang di belakang Akis iya munuh orang, ngahapuska orang. Ya. Jadi nama utai ti nyadi? Ba ayat 4, Tang bala tuai sedadu orang Palestin pedis ati ngagai Akis, lalu sida bejaku enggau iya, Asuh orang tu pulai ngagai nengeri ti udah diberi nuan ngagai iya. Anang ngasuh iya enggau kita kitai beperang. Kada enda iya deka nyiu nguing laban kitai lebuh kitai bamuk lagi. Tu peluang ti manah kena iya munuh bala kitai lalu minta diri dikerinduka tuan iya. Nya iya iya tu David, orang ti dipuji sida ke orang indu ngena lagu lebuh sida bepetanda Saul udah munuh 10,000 tang David udah munuh bepuluh ribu iku. Nah. Lalu sida iya nemu baka ke ulih macha strategi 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 plan David. Sida iya enggai, orang Palestin enggai, enggai ke David enggau tim iya ari belakang lebuh nyerang orang Israel sida iya tu nyerang orang Palestin ari belakang. Lalu lebuh iya sida tu menang nyerang sida Palestin ila, lalu orang Palestin alah, iya deka iya deka raja Saul deka rinduka iya. Nya pemikiran orang Palestin tentang David tu. Tu pemikiran orang Palestin tentang David. Now, nama utai ti nyadi? Ya. Lalu David eh, Akis ngasuh David pulai. Ya. Ko Akis, aku Akis lalu mansang mesan ke David. Lalu ko iya bejaku enggau David, Aku besumpah dalam nama Elohim ti idup, ke disembah orang Israel, nuan udah taluk ngagai aku. Aku endang gaga ati deka mai nuan mansang beperang. Aku nadai kala nemu nuan bisi udah ngereja penyalah kenyau ari nuan datai kitu ngagai aku. Tang sida raja tu ti bukai enda ngasuh nuan. Nya alai, pulai meh nuan enggau selamat ke rumah lalu anang ngereja utai ti tau ngasuh sida enda lantang. Nah, Akis ti ukai percaya ke iya Elohim orang Tuhan orang Israel diatu iya besumpah atas nama nama Tuhan orang Israel Tuhan Israel iya nya iya besumpah ko iya aku besumpah orang Israel nuan udah taluk ngagai aku. Jadi enggau tulus iya Akis enggau ati ti madu ke orang enggau pengabis ati enggau pengabis ati Akis percaya ka David tu orang ti ulih percaya ya sampai iya iya besumpah nengah Tuhan ti disembah orang Israel ya ngumbai David tu enda kala. Bejai ataupun enda ngereja penyalah ba iya. Iya betul, David enda kala ngaga penyalah secara peribadi ngagai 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 uh, ngagai uh, ngagai ngagai Akis. Tang iya enda nemu David tu udah ngemulaka iya. Ngemula ari iya nyerang orang uh, orang uh, orang Gesur, orang Girsi, orang Amalek ti dipadah iya nyerang orang Judah. Iya bebula. Akis ada nemu pemula iya. Napa utai ti nyadi lepas nya? Iya mesan awakka David tu pulai lalu anang ngereja penyalah. Anang ngereja penyai, anang ngereja penyalah lalu diau dalam pengelantang. Ya. Nama utai ti nyadi lepas nya? David lalu nyaut, ya. David tu keran deka uh, deka uh, deka enggau beperang, ya. Keran deka enggau beperang. David lalu nyaut, nama penyalah aku tuan enti enti munyi, enti munyi ku nuan. Aku endang nadai udah kala ngereja penyalah kenyau ari beterubah ari aku bekereja ke nuan. Nama kebuah aku enda tau enggau nuan ngelaban musuh nuan? Nuan enda tau nuan endang tuan enggau raja aku. Nah. David David agi sagi agi iya nya iya madah tuan enggau raja David. Sedangka David bisi raja Israel. Raja ti dikesayauka iya, raja ti ka munuh iya, raja ti ngiga iya. Nya meh raja ti udah di dichiri. Nya meh raja Saul ti iya enda sanggup munuh, iya enda sanggup negu raja Saul, eh raja Judah. Orang Israel maya nya tang iya madah iya channel ngagai Tuhan iya, iya nya Tuhan ti baru, Tuan ti baru, raja ti baru bagi bagi uh, bagi David iya nya Akis. Nyadi ke tuan baru, raja baru David. Nah, bisi uh, uh, twist dia ditu. David betul-betul udah ninggal ke raja lalu sanggup bula ngagai uh, Akis iya udah merah nyerah diri ngagai Raja Akis. Lalu ba ayat 9 apa ti nyadi? Aku setuju, ku Akis nyaut. Aku ngira nuan taluk baka malaikat Elohim, tang sida raja ti bukai udah bejaku madahka nuan enda tau enggau kami beperang. Ya. Nya alai David semua si kita nya alai David semua kita ke udah ninggalka Saul lalu udah datai enggau aku, angkat tumu pagila lalu mupuk kita ari raras tawas pagila. Eh, sida David diasuh mesti pulai. Anang empuh enggau kitu. Eh, eh anang enggau kitu mesti pulai. Eh. Lalu David uh, nya alai David enggau bala sida mupuk tumu pagi siti deka mulai ke diri ngagai menua Palestin. Orang Palestin lalu mupuk nyerang Jesreel. Jadi nya bab ti kesembilan alai David ditulak. David ditulak orang Palestin. Enda dibai orang beperang ngelaban orang Israel, ngelaban Raja Saul. Laban sida iya takut ke Ko orang ko kitai jaku kitai nya umbak mulai ya. Umbak mulai iya nya takut ke sida ting sida David tu nyadi ke duri dalam daging dari orang Palestin. Lalu sida iya pulai ngagai menua Palestin iya nya di Silak ke diberi beri Akis ngagai David. Jadi nya tentang senario. Senario dalam bab. 27 lalu ditampung ngagai bab 29. Nengah senario tu, nengah cherita tu, nengah drama tu, nama utai ti dipelajar kitai? Aku mangkatka tiga empat pekara ti perlu kitai pelajar, perlu kitai peda nama ti nyadi ba drama tu. Nama kebuah utai tu ditulis ditu? Nama Tuhan ngasuh Tuhan ngasuh cherita ti bagi kitai ti jai tu, gambaran ti jai tu ditulis dulu ditu. Aram kitai meda nya. Keterubah. Iya keterubah iya nya penyai eh penyai ti empat eh 16 bulan ti dikereja David ba Palestin nya iya nya terubah pemadu manah mensia iya tetap mensia. David tu orang ti pemadu manah ba dunya lebuh maya nya. Iya tebilang, iya berkuasa lalu bedau bisi orang ti udah challenge ataupun mensaingi, menyaingi apa tu? Ulih mekit David maya nya. Orang ti disanjung orang Israel, orang rakyat Israel, indu tuai besai nembiak menyanjung David. Tang Bup Kudus bisi madah. Bup Kudus madah nadai siku ke lurus, siku pun nadai. Mensia ti kumbai kita badas. Mensia ti kumbai ti kumbai kita integriti ti manah. Bisi status ti manah. Tuhan madah nadai siku ti lurus. Siku pun nadai. Bup Kudus mega madah semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari kemuliaan Tuhan mulia iya Elohim. Dalam Bup Kudus madah mega Tuhan madah semua mensia udah bela bedosa magang lalu jauh ari kemuliaan Tuhan Elohim. Mensia dipeda gambaran standard level iya baka ti kudus tuchi tang semua mensia udah bedosa lalu lari ari kemuliaan Tuhan. Bup Kudus mega madah semua mensia udah limpang ari jalai Tuhan baka bedus ti tesat. Semua mensia udah limpang ari jalai Tuhan lalu bedus ti tesat. Nah, David ti gambaran tentang Yesus Kristus ti dipuja ti disanjung orang iya tetap mensia. Iya tetap mensia. Mensia ti nadai siku ti nak bedosa. Mensia ti semua semua bela udah bedosa. Mensia ti udah limpang ari jalai Tuhan ti baka bedus ti tesat. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Pengajaran bagi kitai. Anang manding ke anang manding ke pemanah mensia enggau pemanah Tuhan. Aram kitai meda gambaran orang ti deka memandingka pemanah Tuhan enggau mensia. Kitai ulih meda nya begambaran nya dikereja oleh Peter. Ba Matthew 17 ayat 1 ngagai ayat 7. Alai maya nya Yesus ti bebali gamal, ti berubah gamal, ti berubah lebuh iya niki ngagai bukit siti. Lalu iya mai Peter, John enggau James ngagai nya. Lebuh maya nya, lebuh kitai nemu cherita nya lebuh maya Jesus benung ba atas bukit nya atau ba bukit nya, sigi bukit dia sida iya meda Moses enggau Elijah. Lebuh sida meda Moses enggau Elijah, lalu Yesus bebali gambal maya nya dia alai Peter madah madah ngagai ngagai Jesus bejaku ngagai Jesus, Tuhan, manah kitai diau ditu enti nuan deka awakka aku ngaga tiga langkau kain langkau kain ditu. Sebuah ke nuan, sebuah ke Moses, sebuah ke Elijah. Nama utai ti nyadi gambaran ditu? Gambaran iya ditu Peter deka ngaga rumah kain. Nemu kita rumah kain, rumah sembahyang untuk Tuhan lalu menyamaka tu Yesus enggau Elijah enggau Moses. Iya deka ngaga serat sampa. Iya deka meda sebanding tiga tu. Lalu nama utai ti ke nyadi lebuh Peter bejaku munyi tu? Ari remang bejaku. Nyawa bebunyi ari remang ti munyi iya, Tu anak ke sayau ke aku. Tu anak ke sayau ke aku. Reti nya tu meh pilihan aku. Tu meh satu-satu iya. Tu meh Tuhan, anang nuan membandingka iya enggau Moses enggau Elijah. Nuan anang deka menyamakan sida tu tiga. Tu pilihan aku. Dinga iya, ukai ninga ke Moses, ukai ninga ke Elijah, tang dinga ke Yesus. Dinga ke iya. Menyadi dalam Yesus Kristus. Membandingka Tuhan enggau mensia. Kadang kitai mega selalu membandingka orang, ya. Membandingka orang enggau enggau pemanah enggau pemanah ti uh, pemanah mensia. Iya tu oh anu baka malaikat mensia tu. Anang nuan membandingka sida iya baka malaikat. Anang nuan membandingka sida Tuhan. Ingat mensia nadai siku enda bedosa. Anang merening ngagai kuasa orang ti berkuasa ba dunya tu. Merening ngagai Tuhan. Selalu kitai merening ngagai orang ti berkuasa. Idola kitai. Oh presiden kitai, oh perdana menteri kitai, badas perdana menteri kitai, badas chief minister kitai, badas ketua menteri kitai, TYT kitai badas. Nama utai ti nyadi? Nama utai ti nyadi? Kita nerima, kita nemu. Bisi mega kita memandingka eh, mandingka pemanah mensia tu, ya. Oh, ya tu ka nar nulung orang manah menulung, nak ngira agama, nak ngira bangsa. Nama utai ti nyadi? Nemu kita? Pelaba aku nemu. Ya. Orang ti popular disanjung orang. Ya, disanjung orang. Ya. Mantu orang nya, mantu orang nya, nak kira agama, nak kira nya, iya mantu. Last, iya bisi skandal. Ingat, jaku Tuhan tetap. Tuhan madah. Bup Kudus madah, nadai siku ti lurus. Anang bepanggai ba Tuhan ba manusia bukai, tang bepanggai ba Tuhan Yesus. Ya, kitai selalu bepanggai ke orang. Selalu kitai bepanggai, oh tu padri tu. Anang bepanggai ke padri. Oh padri tu uh, uh, bisi mukjizat ngereja pengawa. Menteri tu bisi puji Tuhan, padri tu bisi kurnia nyembuhka orang. Puji Tuhan. Tang nyadi panggai ba Tuhan. Mukjizat nya datai ari Tuhan. Tuhan. Direct nuan ngagai Tuhan. Anang ninggi ke mensia tang tinggi ke Tuhan. Anang sampai memuji-muji mensia. Tang puji meh Tuhan. Menyadi mensia sekelip mata ulih berubah tang Tuhan enda berubah. David ba bab 21 eh kita meda bab bab 21 ya kita meda pemanah David sorry okey bab 21 eh bab bab 26 eh David dia di atas Dia meda madahka rohani iya pemadu manah ngagai ngagai Saul, Aku enggai munuh nuan. Aku enggai tengkah jari ba nuan. Nuan raja aku. Apa ti nyadi? Sekelip mata David munuh orang. Sekelip mata David bula. Mensia sekelip mata ulih berubah tang Tuhan enda ulih enda berubah. Menyadi ti dikendu dalam Yesus Kristus. Nya pelajaran ti keterubah. Pelajaran ti kedua ari teks tu. Pelajaran ti kedua ari tu iya nya prestasi tinggi lebuh labuh ngagai emosi ti paling baruh. Dalam bab 24 ngagai 26 kitai meda prestasi rohani David nu di atas din. Prestasi ti pemadu tinggi. Iya enggai negu, enggai enggai munuh Saul. Sedaja pun iya da bisi endang bisi peluang deka munuh Saul. Dua kali peluang ti amat mudah iya munuh Saul. Tang iya enggai laban iya rohani iya tinggi. Tang David temegah ba atas kayu eh ba atas bukit temegah ke rohani. Ai Saul raja tuan sampai nunduk ke tanah. Sampai meremik ke tanah. Aku enggai munuh nuan, laban nuan raja ti dipilih Tuhan. Tang dalam bab 27, emosi David hancur laban digagai Saul, ko iya ati iya. Ko David berunding dalam ati iya, Saul tetap deka munuh aku. Cerita takut. Ati ti penuh enggau hancur. Penuh enggau ngasaika uhh pemerinsa. Nadai nadai jala nadai pengadang deka ulih idup. Dalam ati empu laban Saul eh laban David sorry David bekereja enggau ati empu ukai enggau Tuhan. Baka nya mega kita meda Moses. Kita ulih meda Moses lebuh Moses uh, lebuh Moses uh, lebuh Moses uh, kemulih betemu dengan Tuhan di atas bukit di atas bukit betemu dengan Tuhan 40 hari 40 malam dia di, di bukit lalu uh, Tuhan meri ajaran Ten Commandments 10 pesan ngagai iya. Tang hati iya hancur lebuh iya pulai ngagai baruh ke baruh meda rayat iya orang ti lebih baik iya menyembah berhala nyembah anak chapi ti digaga ari emas. Elijah Kitai nemu cherita Elijah. Elijah ngangau ba atas bukit bai kita empu empa kita empu ba uh, persembahan. Persembahan ti dipakai dipakai eh, dipakai api nya meh persembahan terima Tuhan. Iya iya lalu persembahan orang uh, bomoh ataupun orang uh, penyembah berhala dukun-dukun nadai dipakai Tuhan, nadai di nadai dipakai api ti enda diterima Tuhan. 400 iku bomoh mati ketegal Elijah iya rohani iya maya nya madu tinggi. Tang lepas nya nama ti nyadi? Lepas nya Elijah digagai Isabel. Siku indu ti ngagai iya ka munuh iya sampai iya lari ngagai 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 gua. Ko iya dalam gua, Tuhan bunuh aku diatu. Isabel, Elijah dikemuncha dalam emosi iya madu labuh. Peter. Nama utai ti nyadi ba Peter lebuh sida iya ngagai Philippi? Ba bukit, siti tuchung bukit, tingkah bukit, ko Jesus, Sapa aku tu? Peter enggau yakin nyebut, Nuan meh Tuhan, Nuan meh Anak Yahweh, Nuan meh Mesias ti udah dijanjika. Nama sebut Yesus, Ba nuan aku deka nudukka gerija. Nuan nuan bejaku ukai ngah ti nuan tang nengah Apai ti ari syurga. Iman. Peter dikemunchak. Enda mukai-mukai lebuh Jesus madah, Aku deka masuk ngagai Jerusalem. Diau dia ila Anak Mensia deka dibunuh lalu deka diserah ngagai jari orang, deka diperinsa lalu dibunuh. Nama ku Peter, Anang baka nya, Tuan, Tuhan. Nuan enda deka baka nya. Aku enda ngemendarka orang ngereja nuan. Nama ku Jesus madah, Lari nuan Setan ari kemuliaan. Peter ngagai emosi ti paling teruk dimarahi Tuhan. Nah, menyadi ti keliut aduh Tuhan. Kerja Tuhan nyelai. Kerja Tuhan enda semestinya ngasuh nuan sebagai orang ti tepat, ngasuh orang ti percaya, ngasuh orang ti uh, uh, iman, beriman, tidak semestinya nyamai, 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 nyamai. Rohani nuan madu tinggi nuan deka hancha ngasai teran kehancuran. Lebuh nuan meda lebuh nuan meda jemaat nuan. Lebuh nuan meda orang nuan. Lebuh nuan meda bangsa nuan. Emosi nuan tergugat hancur labuh lebuh taja pun nuan bisi kekuatan. Ba kemuncak, ba puncak ti tinggi tang lebuh nuan meda gereja nuan, lebuh nuan meda bala nuan, lebuh nuan bangsa nuan labuh ngagai dosa menyadi kereja Tuhan nyelai. Ba kegemilangan nuan, nuan akai deka ngasaika. Emosi nuan ngagai orang. Nyadi nya poin ti kedua. Pelajaran ti kitai ketiga ari teks ti dibacha kitai tadi iya nya ngiga penyamai nitihka diri, ati diri. Ya. Ngiga penyamai nitihka diri. David ngasai pemerinsa di Judah. Ketegal ke pemerinsa ti digaga diburu ataupun digagai di eh, di eh, deka dibunuh Saul nyau nadai agi kedamaian nadai agi eh, penyamai agi ba eh, ba eh, ba Judah. Iya ngiga tempat ti nyamai pulai ngagai Palestin, lari ngagai Palestin. Junah. Junah diasuh ngagai ngasuh ngagai Ninawi. Diasuh ngagai Ninawi. Tang kini iya enggai ngagai. O Tuhan aku enggai ke Nineweh ba Nineweh nya orang Siria, orang pemerumpak, orang pemunuh, orang penchuri nya dia dia nya pengelaban Tuhan nya dia. Nadai sida iya deka ninga ke jaku ku Tuhan. Junah ngagai Jopa. Datai di pangkalan Jopa iya meda kapal belayar ke Spain. Bagi iya Spain nya meh tempat ti sesuai ti manah baka kitai ke ngagai KL Metropolitan. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai kadang kitai mega ngasaika oh dalam gereja tu enda nyamai dalam gereja tu tusah endar dalam gereja tu. Orang tu uhh orang tu enda orang tu baka nya, orang nya baka nya, orang nya baka nya, bala paderi baka nya. Anang kitai ngiga gereja bukai. Menyadi, lebuh nuan ka bejalai, Setan nyediaka perau ke nuan baka Jonah nyediaka perau ke Setan nyedia perau ke Jonah kena iya ke Spain datai di perjalanan ke tengah tengah tasik ikan besai nugam iya. Nyadi nyadi Arang kitai ngena ati kitai meda tempat kitai tu enda nyamai gereja ba seminari nya oh kitai diau ba dewan lah besembayang ada nyamai ngiga tempat ti nyamai agi ya tu ila nadai ba aircon agi arang kitai ngiga ti ba aircon ya. Ti manah agi layanan orang dia ti datai kiye melok-melok kitai ya. Nyadi anang nitihka ati. Nuan ukai nyembah orang, nuan ukai nyembah padri, nuan nyembah Tuhan. Nuan nyembah Tuhan ti nuan bisi ati ti baka nya inginka utai ti nyamai dalam nema dalam penyembahan. Sedia setan nganti nuan. Sedia nganti am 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 kitu kitu am tu tempat tu manah. Datai din ila nuan meda orang ti ngajar prosperity gospel, orang ti ngajar ajaran-ajaran sesat. Nyadi lebih agi enti nuan limpang ninggalka Kristus. Aram kitai. Hai kitu ba tempat tu pengarap tu manah agi. Neraka tuju. Neraka tuju nyadi. Nya poin ti ke pelajaran ti kitai ti ketiga ya. Pelajaran kitai ti keempat ari teks tu tadi. Pelajaran kitai ti keempat iya nya ati nyadi ke pusat semua utai. Nitihka ati mati ku jaku kitai, nitihka peneka pengerusak. Ngikut hati mati, ikut rasa binasa. David ngereja penyai ketegal nitihka ati iya. Ba ayat 20 eh sorry ba bab 27 ayat 1 ko David berunding dalam ati iya. Iya nitihka ati iya. Keinginan iya. Kesesuaian iya. Pengerindu iya. Pengelantang iya. Keinginan iya. David ngereja penyai nitihka ati iya ngemula iya munuh iya nipu. Menyadi dikerindu di dalam Yesus Kristus. Mayuh gambaran-gambaran ti eh, eh, dalam bup Bible kitai tang aku deka mai dua iti aja contoh ti nitihka ati. Aaron nitihka ati iya. Nitihka ati iya terlalu lama terlalu lama Moses ba atas bukit din berandau enggau Tuhan 40 hari 40 malam nadai kesabaran. Nadai si penyabar dalam iya deka nyembah Tuhan, deka nemu berita tentang Tuhan. Apa ti nyadi? Iya ngaga anak chapi ngena emas lalu nyembah nya. Nitihka ati iya, tu meh Tuhan kitai. Anak emas tu. Tu meh Petara ti mai kitai keluar ari ari Mesir. Nitihka ati diri. Peter mega nitihka ati iya. Peter nitihka ati iya. Lebuh malam ti penudi Yesus ditangkap, Yesus ditangkap lebuh nya iya enda ngasuh orang ngena senjata. Tang nitihka ati iya bisi spare senjata. Orang nadai spare, iya bisi spare. Stand by! Nitihka ati iya. Ya, nitihka ati iya. Iya meda Jesus ditangkap, tekala nya iya mantap pending Malkus. Putus. Jejaga Imam Besai. Nitihka ati. Selalu nitihka ati. Menyadi tekerindu dalam Yesus Kristus. Aram kitai semampai peresa ati kitai. Ngaika kitai ngereja utai ti nitihka ati kitai. Kitai selalu meresaka ati kitai enggau ati Tuhan. Anang meresa ati kitai enggau peneka kitai. Utai ti dipikir dalam ati kitai, Tuhan apakah nuan setuju? Apakah utai tu dari nuan Tuhan? Nitih ka ati Tuhan. Pengerindu Tuhan. Anang meh kitai nitih ka ati diri empu. Ikut hati mati, ikut rasa binasa. Menyadi rindu dalam Yesus. David ngereja nya. Nama utai ti nyadi? Nama kita lepas tu bab bab 30 kita ninga. Ketegal iya bula, nama utai nyadi? Orang nyerang kem iya. Anak bini iya abis dibai orang. Syukur puji Tuhan. Tuhan agi ngemendarka iya begulai enggau bini iya. Ila kita meda bab bab poin eh bab bab 30. Ila. Nya alai nya poin ti keempat ataupun pelajaran kita keempat ari teks tu. Pengajaran ti penudi. Sebagai aplikasi. Aplikasi kitai siti aja aplikasi kitai. Jesus aja chukup dalam pengidup kitai. Hidup fokus ngagai Jesus laban semina iya aja ulih ngaga semua utai nyadi menyana. Fokus pengidup kitai anang fokus ngagai orang ti popular ngagai Perdana Menteri ngagai ngagai presiden ngagai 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 orang-orang ti dipeda kitai manah. Fokus ngagai Jesus. Laban Iya ti dek ulih ngubah semua utai. Iya ulih ngubah ati nuan. Ati nuan ti menchi, ati nuan ti bedendam. Bisi Tuhan Yesus ulih ngubah ati nuan, nukar ati dendam ngagai kasih. Iya ulih ngubah mulut nuan. Mulut nuan ti bejaku ke orang, bejaku nyumpah, bejaku menggosip. Tuhan ulih ngubah mulut nuan. Enti nuan enggau Tuhan, fokus enggau Tuhan. Tuhan ulih ngubah mata nuan. Mata nuan ti selalu meda utai ti uh, uh, utai ti manah pegi nuan. Hati mata nuan meda utai ti uh, promo. Utai ti uh, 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 menggoda nuan. Fokus ngagai Tuhan. Tuhan deka ngubah mata nuan. Nuan nadai agi ka meda promo-promo. Fokus ngagai Tuhan. Tuhan deka ngubah pending nuan. Nuan ti selalu deka ninga orang ti gosip-gosip. Nuan deka ninga utai ti enda manah. Diatu Tuhan deka ngasuh nuan ninga jaku Tuhan. Diatu Tuhan deka ngasuh nuan ngubah runding nuan, ngubah pending nuan lebuh ninga utai ti enda betul nuan enggai ninga iya. Tang nuan deka ninga kasih Tuhan, pengerindu Tuhan, jaku Tuhan ba nuan. Lalu Tuhan mega ngubah peneka nuan. Peneka nuan selama tu peneka ti uh, mengemuaska ati nuan. Memuaska pengidup nuan. Tuhan deka ngubah iya. Dengan siti syarat. Ya. Siti syarat. Berkaul meh enggau Tuhan. Bisi kaul meh enggau Tuhan tiap-tiap hari. Tiap-tiap saat bisi kaul enggau Tuhan. Alai nuan deka diubah. Taja pun nuan enda penuh ngelala Tuhan, tang nuan bisi kaul enggau Tuhan. Nuan deka diubah nyadi anang manggai ba ati diri. Anang kitai besampi. Tuhan, kami terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan. Kami muji ngemesaika nama Nuan laban Nuan Tuhan ti berkuasa ti bemulia. Lalu kami besampi awakka oleh kuasa Nuan Tuhan kami ulih bisi kaul enggau Nuan Tuhan Yesus Kristus ti udah mati ba kami. Laban kami nemu semina Nuan ti ulih ngubah kami, semina Nuan ti ulih uh, direct kami ngagai Apai. Nya alai Tuhan bantu kami. Awak kami nyediaka diri kami semampai deka begulai enggau Nuan. Sepampai bepanggai ba Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami enda besampi. Amen. Sama-sama kitai macha batang pengarap. Kami arap ke Yahweh ti Petara siko aja ti Apai ti Melu Kuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siko aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Yahweh ti endang sama bisi enggau Yahweh kenyau ari mulia Iya kelia. Yahweh ti datai ari Yahweh, Penampak ti datai ari Penampak. Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Yahweh kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beresuran ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus ti kutelika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri puji sereta terima kasih ke semua pemanah Tuhan ba kitai. Terima kasih ke berekat Nuan ngagai kami seminggu tu ti udah, ke pengerai sereta pengelikun ba setiap pejalai kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Terima kasih ke jaku kunsi Nuan ti udah dibai nembiak Nuan, Reverend John Layang tadi. Awakka jaku kunsi nya tadi tau nyadi ke tenggau pengidup kami, lalu awakka setiap pengawa kami seruran bepanggai ba Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami besampika bala Bishop, Archbishop Province of South East Asia, Bishop Datuk Melter Jigi Tais, Bishop of West Malaysia, Bishop Stephen Abara, Bishop of Sarawak and Brunei, The Right Reverend Dana Jude, beri sida penemu dalam ti datai ari Nuan dalam sida ti ngintu sereta nyaga raban Eklisia Kristus. Ba gerija kami, Saint Mary Cathedral, kami besampi ke Dean Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Iben Arang, sereta bala pastoral ti bukai. Awakka tetap ngembuan ati ti liat dalam meritaka berita manah ngagai raban gerija. Intu mega ruang bilik sida. Besampi mega ke bala Lerida sereta ruang bilik Lerida Numpat, Lerida Clement, Lerida Eddie enggau Lerida Belula sereta bala ketua bukai ti mantu Rev. John dalam mela raban Iban ukai semina ba Lembah Klang tang mega ba endur bukai. Sampi ke gerempung laki, gerempung indu, genre sekula minggu, ministri muzik, tim multimedia sereta bala ti meri diri dalam eklisia nuan. Beri pengeliat ati sereta tagap dalam pengarap awakka nyadi salur berekat ngagai orang bukai. Kami agi besampi ngagai pampang gerija kami Ascended Christ Church, Jalan Pahang enggau Mentakab Lincoln Centre, Intu sereta berekat ke bala raban gerija tu Tuhan. Kami besampi ke gerija bukai ti bisi enggau kami besembiang secara online pagi tu, Gerija Saint Peter Kulai Johor, Gerija Saint David Sungai Udang Melaka. Saint Joseph Kemaman, New Life Centre Arau, Gerija Anglican di Port Dickson sereta bala raban alumni Saint Mary awakka semua raban kami tu diintu nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua Malaysia tu kami besampi ke Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri enggau bala menteri kabinet awakka menua kami tu diperintah enggau manah, nadai pechiping sereta nemu magi diri baikka ari segi pengarap, bansa, ekonomi sereta sosial. Awakka rayat menua tu diberi hak besuara kelebih agi ba hak-hak tanah NCR di Sarawak sereta awakka raban Kristian sereta pengarap minoriti ti bukai enda ditekan dalam pengerembai pengarap. Besampika awakka nuan ngangkatka siku Dayak ti nangika nuan lalu ulih ngarika Kami ba hak ati endang patut diempu kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Kami besampi ke ngagai penerbit Covid-19 tu punas sereta ngarapka pengelantang ba menua kami tu deka pulai suman baka ngelama tu. Awakka bala saintis ulih nemuka utai ti tau munuh virus Covid-19 tu. Tuhan, kami besampi ke awakka nuan seruran Intu sida lutur, bala indu misi, sida ti gawa bebaris mua awakka sida liat ati dalam napi sereta ngintu bala pesakit Covid 19. Tuhan ulih pengasih nuan. Kami mega nyerahka pengajar sereta anak-anak kami ti deka berengkah besekula tu ila awakka nuan nyaga likun sida ari penyakit Covid 19. Iarka virus Covid tu ari anak-anak kami lalu awakka sida ngasika SOP sekula. Tuhan ulih mengasih nuan. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Aram kitai sama ingatka sida ba ati diri empu, bala kaban, bala pangan ti bisi sakit, baikka bansa ba rumah tauka ba sepital. Kami mega nyerahka sida ti sakit ba tubuh, Sis Christina Sari, Sis Juliana, Madam Mau Pendau, Mister David Chong, Brother Banda enggau sida sebilik, Madam Margaret anak Chabu, Madam Juvi anak Endul, Mister Ali anak Munji sereta sida sebilik. Gerai ke sida tu Tuhan nitihka peneka Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka kami lebuh kami ingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Kami ingatka niang aya Sebli ti udah ninggalka dunya tu awakka semengat iya diau lantang dalam ibun Tuhan. Sereta nitihka semaya Nuan berika kami sama enggau sida dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan, nya alai anda ti begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija, kami enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau orang Kristian ti bukai mega. Dalam pengerindu Nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus Penebus kami. Amen. Sebiang pengesal ati. Laban Tuhan rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awak ke ngemesai ke nama Nuan. Amen. Yahweh, ti Pemadu Bekuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasihka kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngering kitai dalam semua kereja badas lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Kami udah ngumpul pemeri semua enggi nuan Tuhan semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah laban semua utai ti di serega enggau ti di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan kami ngejuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di syurga, Kudus meh nama Nuan, datai meh Perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam syurga baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, kitai datai ke pengujung servis kitai ke pagi tu. Sebedau kitai pulai, sebedau kitai ngenutupka servis kitai, bisi jaku padah. Keterubah iya nya servis kitai minggu nyu ila ya, minggu nyu ila servis kitai deka pukul lapan pagi ya. Lalu tengah hari tu lagi pukul dua form deka dikeluarka kita register dulu dia ya. Bisi enda 50 iku kitai ulih enggau sembahyang maya tu ila ya. 50 iku lalu register. Nembiak anang goi mai. Nembiak baruh ari uhh 11 taun anang goi mai ya. Laban nya peneka ari gereja ari gereja. Minggu nyu kemari ku madah ulih tang enda enda bedau. Laban meeting tu tadi madah ke anang guai mai nembiak ti 11 taun ke baruh ya anang guai ya. Jadi nya uhh tentang servis kitai ya. Lalu uhh kena tiga hari bulan tu uhh tu ila kitai bisi guest night uhh lalu kita ulih enggau kami guest night maya nya kita ulih datai bisi link dibai beri orang ila lebih agi bala opom ulih enggau ngelaluka bala ti baru enggau kitai semaya ya. Jadi nya uhh ti kedua, ketiga iya nya pengawa betetap ingat pengawa betetap kena ke 13 hari bulan 11 hari enam pukul pukul 7.30 malam ya. Jadi nya nadai sik berubah. Lalu siti agi ukai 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 jaku padah tang meri terima kasih ngagai semua bala kita. Semua bala raban gereja ya ti udah um, konsisten semampai meri play sampai Sunday service online kitai. Uh, kitai amat bersyukur ngagai kita ngagai kita ti sentiasa konsisten meda meda uh, nemu uh, uh, respon pengarap kita ngagai Tuhan ya. Ya, ya ukai ukai nya kita meli meli keselamatan. Tang nya respon Tuhan tu udah nyelamatka kitai. Kena kitai mantu gereja, kena kitai mantu orang lain mega dalam uh, ministry kitai. Ya, terima kasih ke kita ti semampai meri uh, pemeri uh, ngena uh, online eh semampai meri nya online. Jadi awak Tuhan terus merekat kita, pia mega ngagai kita ti uh, bedau meri uh, ukai artinya Tuhan nak merekat kita. Salahnya ya. Tuhan mega merekat kita ya. Kita nak meri secara uh, secara uh, financial ataupun belanja tang kita mega bisi meri kasih ngagai orang, bisi mantu orang, nulung orang nya. Uh, nya mega secara pledge kita ngagai orang ya. Uh, nya terus ke konsisten pledge uh, pemeri enggau pledge kita lalu nulung orang ti ba sekitaran kita ba berimbai enggau kita ya. Jadi terima kasih ke semuanya ke pemanah kita ya. Lalu aram kita menerima berkat ti datai ari Tuhan ya. Elohim ti pun semua pengasih ti ngumbai kitai ngagai mulia Iya ti meruan belama lama dalam Yesus Kristus. Ngepu ngempung ngering sereta netapka kitai dalam pengarap. Lalu berkat Elohim ti pemadu berkuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari. Amen. Pulai kitai enggau selamat, rindu lalu betuaika Elohim. Dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai belagu muji Tuhan. muji Tuhan, aram muji Tuhan, aram muji Tuhan kitai semua. Aram muji Tuhan, aram muji Tuhan kitai semua. Tempap meh jari, tempap meh jari, tempap meh jari.